Supreme Machinery and General Dealers kupwegetsa ulimi pa mtengo ozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso mtedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani private school. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321. Program ya lero ya Gwede kugamba nkhani zimene zikuchitika kuyikapo maganizo athu zina zikuyenda banji kufotokoza mwina nkhani zina munazimva koma amene amafotokozawo sanafotokoze bwino kapena anatenga mbali yawo kuyikira manyongolometsi kuti mbali ina imveke mwa mtundu wina kapenanso ayi mwina kufotokoza zinthu zosiyana. Ngeti mabwera pano pa program ene ya Gwede kuti tizafotokoze kuti nkhanizo ziyenda bwanji timakondwera kuti maitsatira program eneyi komanso ma program ene osiyana nzika ya dziko imeneka kumadziwa zimene zikuchitika dziko lake. Ine ndi Selina Dumbula amene amazukuta nkhani mwa nthawi zonse bambo Steve Kondo Banda. Tinawso program ya lero mdrole twalandira zukuta nkhani zimene tabwera nazo. Ndikulandira program ya lero Banda. Ziko mwambiri. Zolengeza. Sewa bangwe. Mwina mugongo para kuchotsatala wasala uchi. Nilimona songa tichoncho. Kutango jotsa. Misewe yaonongeka koma wabangwe. Ya imeja ni misinje tsopano. Ko lino ukoza kusala nzimbe. Madamu. Mwina mugongo chotsakatala katsala kacha. Kuti mwina zenda wafumbi. Fa palibe poza sewata tauni ngati mmene. Ndosagwira. Nditu. Ndosagwira. Zosaenda. Kwa basi. Tudira jana ukapita kumachinjiri uku nanji. Blanta ya muno ndekulisewa Kenyatta drive. Wakukanjedza makatulukira pakwa chapo. Kudu yoke pakwa chapa jaso ukatulukire uko kwa kujawo. Kumajira uopa kuyenda pase uzona. Sizili bwino. So njinga za moto, magali moto, anthu akuyangana naka space kamene kasonaka nanga siku noso anthu sotimenda so mbali mwansewu omwe. Tsono amene mapanga za mise mudikira chani. Kulitu munthu amavala tai. Kutsegulidwa chitsegulidwa. Fiwero kama iyeyo chitwa chinja misewu. Njiyangana ya misewu. Mubangapo chani. Azigamba pena ukabweraso ni matope. Kofisi kwa kumakata. Azigamba pena rara wabwandi doti. Ngati tsuna a professor amajoka kuje. Ara umazeka a professor athapita mthalika kujoka kwango chabwera kuno. Kuyambira apo kuyambira chamwa kachiromo misewu inakumbika. Basi anthu kumango kwiliramo ndi kanzima doti. Abanya ndi madoti. Serious, president kufuna kutinamiza president atamaenda ndi speed saona. Saona kuti chomwe chichitika chani mumbali misewu. Sizokhala bwino tunamizana kutoka. Zikuononga magali moto. So nde kuti munthu gamo daka kapanga service. Apeza kuti mashoko saukhalitsa, mabo joint, zimene zijazika khawudi zaonongeka. Kupeza kuti kugaraja funa ndalama. Ma spare patsaje. Ndi ndalama aso zabade. Munthu atapanga plan kuti mina ndizapangaso after miezi 3 kubwerayo. Koma wiki ndi wiki misewu ikuonongeka. Zokuti zinthu sizikuyenda nkhani ya misewu. Munthu amazuka ndithu kumana tifeti magwira ntchito ifeyo chitatu joyangana misewu. Akumakatani kuchitoko. Nze wache uti. Akumakatani kuchitoko. Uyanganidwa uti. Basi kumamulipira. Sizokhala bwino. Sizona. Timati pakati pa chifukwa cha mvula mwina sakukonza chifukwa cha mvula ili kudino bata. Mvula yake. Yankhani ya misewu inde nsiko muno yaipa. Wona sewa yemwani so sasangala. Kumajira kuganiza kawiri katatu usamayambe ulendo. Kumati kodi ndikulipirirani. Zajani. Woni ndalama zozupita kuti. Zikutani. Akulu utaona niponi. Kuziwa mmachita ma processes koma zina zimafunika kuti. So magetsi kuzima. Kuzima kwa magetsi. Chamati kuli mavuto pachana maliza ku. Sizikuyenda. Ndeze kamatero makampani kuti adzigwisa ntchito kwambiri ma diesel akusowa akudula. Makampani sapanga phindu. Umati ukafusa DP pati ayibona tikudya. Ati bibi ati ebola kudya.
Olozota kwenda basi. Hai. Bora kuja. Zote magesa kuzima. Bora kuja. Oh, masa haya wakawele. Hadi bora kuviringa. Ye bora kuviringa. Yeah, zima endele almodzi koma. Bora kuviringa. Kase wakumbika? Bora kuviringa. Yeah. Ka transport akwera. Bora yakutani. Kwa zima endele almodzi. Kuviringa. Kama gesa kuzima bora kupiringa bora kuja iwo chuma ndikuja zinazia amawe yenda iwo kati zinthu zikwenda bwino bora kuja wanakhala kuti afana chonga mbiri chika chake cha sokolekala ayi bwana aja wanakhala kugona pa mtengo koma bora aja iya zifunika kukonza koma zimaendera limodzi aza wanakoza misewu yose kulilongwe kuja koma tusanavutire fota tusamapiringa so kodi dzurere no sopano oh chabwino baloma ntakupiringa namba kutolerani baloma ntakupiringa lomisewu ili yokumbika tusakudandaula so ena jakola ngati chitukuko ndimisewu atosa maipiringa pala ntakuipiringa adiyo chipa so kama gesa kuzima libe nazo chito bora kupiringa ntongo sasa iderere fudu okay aina kutolera baba ndakutolera amalawi pachakuja amalawi pachakuja komano tipange mbali zonse dziko kuti litukuke sikuja simakoka madero mweta kambawa magetsa kamazimazima ndekuti so makampani sizikuyenda ndekuti pajapa mulingo ofunira kufikira kuti tipange zinthu za phindu tigulitse maiko akunja tipeze forex tikulephera makampani sangale mphandu ntchito phindu sakupindula komanso ndekuti zinthu zambiri zimasokonekera mdziko misewu yomwe tikukamba kodambula asingathamange bwanji ni mayi wapakati amene akufunika operation wasangasanga ku chipatala cha boma amene misewu ilimo ndekuti paponso tikuluzaso amayi tikuluzaso mwana udzakhala mtsogoleri wa mawa so ndizofunika kuyang'ana mno mwino anthu akuchedwa kuntchito magalimoto tikuona ngachifukwa cha misewu ndena tenti tipange zoti dzikoli titukule tikamanena kuti bora anthu akupiringa tiye tionenso chinacho kuti dziko liyende limodzi onso kupiringa umayeneka ususe mwina mwa chetu yetu iwo bora akupiringa ngopiringa basi iwo bora akupiringa ukanga wafusa akuzoti fe bora tikuja yazamwini masamba atatu ngwani imatata ile wazona ni bebu ndeko kupiringa kumafunika kususira oho chabwino tiyambe nkhani zathu kwagulidwa magalimoto atatu ku Blantyre Synod koma kubulisa manong'onong'o pakati pa akhristu sichitukuko chimenechi mpingo wa CCP mu Blantyre Synod ndoyambira kunsanje mpaka nokathera kuntcheu koma khanga ndikuli 250 ministries chabwino ngati lisakulakwitsa fika imeneyo mawiki apitawa wiki sabata imeneyi tinaona mpingo utatulutsa magalimoto atatu chabwino akuwapatula kwadalitsa kuti khristiku kanku katolika kanku CCP pakakhala chinthu chabwino lumapereka anthu amachipempherera kuti chiyambogwira ntchito ndipo magalimoto ndi chinthu choyenda pasi chimafunika chitetezo kwambiri akuwapatula magalimoto pena ndi maextrailo awiri MBTS1 ngasakulakwitsa kangati chani moderator Blantyre Synod ngati 1 ina yoyendera vice moderator 2 ndepali ina ya general secretary ndiyeno anthu anafunsafunsa kuti kodi magalimoto tikugula wagongole ya 2 billion tidamaliza kubweza ijaye paja mpingo mu January 2024 udanena kuti ngongole kwana 2 billion iyo libwezedwe ndipo adapempha Mkristo ina lisabiri bilete 3000 kwacha komanso anapempha thiki mati 10% ya cha 10 chomwe ya thiki azibusa makhala kutolera ngati sakulakwitsa pamene ndi anthu kuyamba kulankhula manong'onong'o yayi magalimoto amene wandrama zachoka kuti koma mukulankhula kwawo amene ali moderator wa mpingo umene mu Blantyre Synod Leonard Mangisa atiwowa mpingo umene wa Blantyre Synod CCP umapanga operate based on budget umapanga budget popanga zinthu zake budget imeneyi imaunikidwa mwakuya kwambiri poyamba imakonzedwa ndi department ya finance mu synod imeneyi ikatero imapangidwa present
ku Synod Land and Finance Committee. Ikachoka kumeneko imapita ku General Administration Committee komwe amakaivomereza ngati yoyenerera. Akuti General Administration Committee imeneyi ndi Synod Land and Finance Committee imeneyi imachita zinthu pambalambanda kuti aliyense akhoza kupita kukaonera olo kukamvera tsiku lomwe akukambirana za budget ya Synod imeneyi. Chabwino. Kugula kwa magamoto awiri amenewa ati magamoto wanda awiri ma Nissan X-Trail ndikogwirizana ndi budget yomwe yakhala ikupangidwa mu zaka zambiri. Magamoto adakatha kugulidwa kalero komano yakhala ikupangidwa mu zaka zimenezo yomwe yagulidwa panopa. Kuti iwowa ndalama zawo amazipeza kudzera ku anthu kupereka. Kupereka mphatso. Ena pamakhadi malevezi tina komanso ali ma business andi school paja ma school. Andi ma school I think andi zinthu zambiri. Chipatalaso khanga. Ali nacho. Chabwino. Ndeno adasana kugule magamoto amenewa poyamba moderator ndachiwiri awo moderator amaoyendera gamoto yobwereka ya ku branch ya Synod Education Department. Akuti X-Trail ya 2009 pamene vice moderator amene gamoto yawo dai hasumira. Nde akuti agula magamoto amenewa awiri amenewa X-Trail ofira. X-Trail ofira a model ya 2013 ndi 2014 pantengo wa 22.5 million. Ndipo magamoto amenewa ndo a Synod sukuli ngawa mangisawa ndajuli yawo akazakhala kuti akujoka azapeza. Tsono gamoto inayi inayi yachitatu akuti idagulidwa kalekale yoma maenda General Secretary siya nyuwani. Ndi akalekale sadagulitso ya nyuwani yayi. Ngoyipatulwa nawo limodzi. Ndipo magamoto amenewa ndi budget yomwe akhala kupanga mu zaka zambuyo ndikupanga pano kuti agule magamoto awiri amenewa. Ndimene ayankhira amene ali ndi mafunso amene ndiri yayankhika kwafusa amangole ndoti zili bwino. Akuti si fanta molanga ndi 10,000 si 10,000 aja so molanga ndi 10,000 aja apereka aja ndo makagula magamoto. Izi ndi za budget yomwe yakhala ilipo ndipo afotokoza ma step yake atiwo amenewo. Koma amene ali mafunso pena fwa anthu usisimbe mkhamu mafuso akhozoka afusa koyamba titafusa General Secretary adatijesa blue tick nkhani damulira aliwe usanditsokosere titokoze kuti amene ali moderator ndi andabusa bwino ali afotokoza zimafunika chifanya kuti pena mukamva information ngati imeneyi ndimafuna sayankha information ikapitira kuika kuti muikhonze imakhala yovuta uli bwino kuyankha information ilipoyo kapena ufufuza ndikubwera sasa mabutikiya. IBM atangolo mene kunabwera ziganizo zina china mwa chiganizo china chofuna osamsameki kuti ibwerere kuno ku Blantyre ndi anthu ena asumira against chiganizo chimenechi. Paja athawe campaign adivi ankanena kunena kuti makampanena omwe adasamusidwa nthawi ya Malawi Congress Party. Kunali kuti paja capital city yathu likulu lathu la dziko la Malawi lili ku Lilongwe. Ndipo makhala zinthu ziwiri. Amanena kuti amafuna ananena kuti makampani onse aboma omwe malikulu awo sali ku Lilongwe asamukire ku Lilongwe. Betha ameneyo kunali Makla, kunali Malawi Housing, kunali prison, kunali so I think MBC ankati samukire kumeneko. Koma wawa analoti adini nyumba kale kuno zokhazikika uko amakhanga atapita kulenda so kumbali ya boma makhala kuti ndekuti mbali ya transport kapena ma logistics allowance makhanga timajepesa cost mosije measures amene kombano kumbali noti anthu aja mwasamusa kunoko kwapitsa uja kunoko makhanga timaphabe business chifukwa kuti CEO uja mwina magula tomato pena pake ndi customer lawo ina wake waku baba shop amakhanga tiwaluza ma customer ena amakagwira ganyi kumene kuja kwathu siyana aja mukasamusa so ka business kena ndikena even anthu ena wapanga surprise ndosena sana ku office akuno amakhanga tatani aduka nde awawa komaso kuja kwatapita chifukwa choti mu office aja amapanga lenti kono ngabe chuma cha boma panalibe kunena kuti akupanga
akupanga kati makosti chifukwa chokuti amapanga berenti kupeza office imodzi kuno inali mmodzi koma kujaku yaluwa mabuilding mina atatu mukuona ndi analamula kunena kuti Malawi housing ibwerere Meki ibwerere Makla ibwerere Blantyre prison Malawi prison service ibwerere kuzomba ena wanabwerera Malawi housing Makla inabwerera so Ameki iwowa anapita ku court kukapanga challenge executive order ya president Professor Napina Ntaika kwa pa 27 February High Court linajotsa challenge imeneyo kunena kuti sana tsale ndondomeko zoyenerera yomwe amafuna judicial review kuti aonikeso kuti kodi zomwe alamula atsogoleri wa dziko zogwirizana ndi malamulo kuti iwo asamuke abwererewo ana ndi zifukwa zawo iwo amekiwo koma panopa pamene High Court anakana zimenezo pempho la Meki anthu ena ali Mbanipiri Van Wyk Chikaganda ndi Beauty kuntomoni iwowa apitaso ku court kufuna kuletsa ganizo la mtsogoleri wa dziko lino losamutsa office ya Meki kubera kuno ndipo afuna kuti court lione kuti kodi president yu sakugwira ntchito within malamulo ake kapena sakugwira ntchito order imene ngati sanatsatire malamulo court lione kuti kodi order imene ndiyo tsatira malamulo kapena ayi executive order imene iyi komanso amene wawa akufuna kuti High Court pempha Chief Justice kuti akhazikitse Constitutional Court kuti nkhani ayione kuti khale constitutional case kuti kodi palibe kuphwanya lamulo lililonse anthu atatu amene wawa ndi atalowa nkoti Attorney General amene amayimira boma iye wapempha kuti court lichose pempho limeneli chifukwa kuti sitinatsate ndondomeko zoyenerera pempholo komanso akunena kuti anthu wasumira munthu olakwika sumasumira president umene osumira Attorney General anthuwo malinga ndi Attorney General ameneyo komanso ganizo loti nkhani pilo Constitutional Court Attorney General sakugwirizana nawo ndi judge amene akuzenga mlandu umenewo Judge Kenyatta Nyirenda ayika 27 April kuti azambe kumva mbali zonse za nkhani awa kudandaulawa chifukwa chana azapereka mfundo zawo abomaso amene akuimbira ndi Attorney General azakamba mfundo zawo kunena kuti kodi mlandu upitirire kapena ayi ndeti zimva kuyambira pa 27 April ndithu za nkhani chabwino tikapo mule pang'ono tipitize nkhani zimene tabwera nazo kumbukirani unena kuti ngati muli ndi malonda timalengezera kuzera ma program athu siyana ngakhalenso imene ya gwedegwede tionene malonda tibweranso. Supreme Machinery and General Dealers kupweketsa ulimi pa mtengo ozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso mtedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani private school. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321. Chigawo chachiwiri cha program ya Gwede tipatizise nkhani zimene tabwera nazo tikuyamika kuti mukadali pomwepo kuitsatira program ine ndonje chigawo chachiwiri pambanda. High Court lakana pempho la Attorney General lokhuza akuluakulu aku MTF. Pachakulakulu asanu. Inde. Boma litasintha. Inde. Adalembeleredwa makala ndo akakhale azikuluakulu alonda. Inde. Kwisikomo. Ndikukumbukira bwino. Kwadi maki. Inde. Gwenjeko mameja cheno. Inde. Amalandira salute. Wa mastaja. Amazoti inuyo. Mwakhale mkulu wa chitetezo kwadi maki. Koloti matumbaji mangatuluka ngati alowa ngati. Kudali pa gate yo akatuluka pa gate sana yake tumba la chimanga bag hadi bag inde akakhale mkulu wa alonda ku adimaki
umapirizi Kwani makazika kwisiko mazika wenga mapolo. kuchokera uko Nanga maweruka. Azika wenga mapolo. Leo ndaso mapolo ametukutuka okay. Leo pameto basa tasabapo ngati 10. Mawasala wina. Azafika mapolo ulizo nasema mapolo 10. 10 yakwana hapo. Jute roster. Gete yakuti bali. Mchachenu. Adani. Hezina rero. Kwe jenko. Kunokuma. Ndieno atamena nabita kukoti. Chabwino. Komwe ana kapempa. Okay. Kunena kuti chiganizo chimene chikoti litanena kuti kodi chiganizo chimene chomwe chief secretary adalembera kuti apite ku mabungu amenewa ngati chinali choyenerera. Okay. So koti lidapanga koti lidanena kuti ayi anthu amene wakhalibe kutiko ku MTF komweko. Chabwino. So pano Attorney General anapitaso ku koti kumeneko kuti no nanga si koti lijalakaniza kuti asasamusidwe. Koti linakana kunena kuti anthu amene wawa asasamusidwe kuchoka ku MTF azigwira ntchito ku MTF for izo zinali zophwanya malamulo. Zosatsata malamulo. Okay. Nde Attorney General pofuna kupanga apilu anapita koti kuja kukapempha kuti chigamulocha chimitsekaye. Achimitseka kupanga apilu kusonyezera anthuwo apite kuiskomu. Okay. Apite kutiko koma kupanga apilu. Okay. Zimatheka. Okay. Chimachitika ndi chakuti ngati akugamulani inuyo kunena kuti kakupeza nolakwa kamulipire fine kamupite ku ndende zaka 6 tingwerekezi. Yes. Ndipo pamene pita ku ndende kuja mwina muona kuti mfamu kapanga apilu mumatha kupanga apply kunena kuti chigamulo chimitsidwe kaye mukudikira apilu. Okay. Ena amatha kupempha kuti atusidwe pa belo akudikira apilu. Koma koti limaona ni fundo zakezo. Chabwino. Nde amene amazenga mlandu umenewu ataona fundo zimene za Attorney General opempha kuti chigamulo chambe chayima kaye akudikira apilu ananena kuti ayi sotabe malamulo. Adakana pempho limeneyo. Okay. Kuti chigamulo choyambirira chomwe chinanena kuti anthu amene asachoke MTF chilipobe. Ndipo dismissed with a cost. Ndekuti office ya Attorney General yenaso ilipire zonse za mlandu umene wagwisa chiro maloya ambali ya anthu amene wa aku MTF wa. Ndekuti azikapanga apply azikapanga apilu kandi ku Supreme Court komano anthu azikhala agwira ntchito ku MTF pa maudindo awo omwe amagwira anthu 5 amene wawa sachoka sapita mwina kulikosa ndalo wanga asilikali ndasilikali azigwira ntchito mpaka nakaza funa panga litaya ifa ko kadauza data apita lero benefits awo komabe nzosiyana mesoja ndi gadi nzosiyana foko dakakhala gadi kuti ku Supreme Court ikadzagamula kuti apite ndio utachoka pa soja mwina dzina la chizungu tino agadi akafika pa gadi head of gadi magadi head of security tampuse security gadi ya msena ya mungu yuza inayo ndakungusankhirani ndi chifuasi foseka asi munozeka museka kale koma awasi Sumrozeka museka kale. So izo libene zili pakali pano. Okay, chabwino. High Court lakana so mempolina ala office ya Attorney General. Kuti ambeka imitaka ichigamulo chimene kuti anthu amene wa akudikira apilu kuti apite kumene koma ai. Court lanena kuti ai chigamulo chilipobe anthu akhale kumene. Kuti tizamva apilu kuti yathabanji pamene akupita kumene ku appeal Supreme Court Attorney General. Kuti kusamusida kwa anthu amenewa kupita kuma company omwe ndaboma kukhala kula achitetezo kumeneko litagwire ntchito kapenayi. Chidwi cha anthu chinali kunkhani yokhuza nkhani yomvetsa chisoni imene achitika yakuphedwa kwa Victoria Bobe kena kwenda yambika mlandu kusatasata chidwi chinali kumeneko kuti tione zitha bwanji kodi zili bwanji. Mlandu umenewu uwena kupitirira pa 7 July. Okay. Pa 7 July pomwe afuna anthu omwe akwaganizira mpaka anthu 5 omwe akwaganizira kuti kukhuzidwa ndi mlandu kupha Dr. Victoria Bobe pa 17 November I think ngati sakulakwisa kunyumba kwawo kuchigumula. Yes. Chaka chatha koma nabako laptop mabaga awiri I think opanda kanthu iPad ndi point of sale ya NBS ulowa pa 7 July. Okay. Pamene pomweno tita yambe nokumva zinthu ndipo auza amene akuluakulu zenga milandu kuti apereke zikalata zoyenerera kwa anthu kwa maloya ngadani maloya owaganizira
Okay. Kuti nawo sazione pasanafike pa I think pa 21 April kuti mlandu uza pa 7 July ndi update komwe kalipo ndikamene kankhani minuti pa 7 July akhala kuti mlandu umene ukupitirira ano kuti ukulowa no court kuti kodi ziyende motani. Chabwino ndithu sitimalize modelo ndithu zauthira ndikhane basi. Okay. Zimakhala bwino pena choncho kuti basi ite choncho program. Tathokoza kuti mwazukula nkhani zimene tinabwera nazo. Chifukwa zimene mayankhula kumapeto kapena kumayambiriro nthawi zambiri. Bwino. Okay. Timalize choncho program ya lero. Kumaliza modelo program ya lero ya gwede kamba konkhani zimene zikuchitika mwina pena kukumbusanako kuti zinthu zina zikuyenda bwanji kapena zili pati. Ine ndiselena dumbula otizi kutira nkhani mathawi zonse Mambo Steve kuna banda pitizani kolea ma program ena otsatira tapita Gwede. Supreme Machinery and General Dealers kupwegetsa ulimi pa mtengo ozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, groundnut sheller, ma thresher opunthira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma 22 horsepower walking tractor, multifunctional feed and processing machine, feed pallet machine ndi ma oil press opangira mafuta ophikira kuchoka kumpenda dzuwa, soya komanso ntedza. Tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma grain mill opangira ufa komanso chakudya cha nkhuku, ma sausage maker, diesel power tiller yakudimba ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani private school. Phone 0984 519 062 kapena 0883 431 321.